Engko ani busajungno jekhne pano nuk baidi kisa ramui toni naning baidi iko taisingo bo kaisa oroni o dupsara area ni je ko chalano bo bai eplina scooty kawi thangja ngai scooty ni number nongkhoya ko bo a scooty bai thangai taisingo biango thanga tak bo maya ko kisa himo khai bini busa mangnei tongo bono jekhne pano nukthun kisa rombui toni nani khaibai di ang joto borokno no koyo Engko setara sino para ke ko dupsara Ramsonoghat constituency 24 constituency opone bising ko layo ke opono manai ko layo tang opore ke bini besala okra tongo wete besajak masa tong ko bono oroni no dupsara school ganani oporo bai khari thangka ke jeng bongni nogro obasaka ko bono photo sanma bo photo ro na gosi obo hairo oi tongo ta ko bono ang iko thajing 7টা 7:30 roni bisingo boro uskote flexa thamane ang nukha ke jeng nai to laikha ke bin ma bo afuro khoyasa thangja kol khayaka inke 15 minute roni bising sopai kapsuka saijmali obo haita iko kamai thaka Koronai thalaisa uskote flexa ga tamoni ni Aadhaar card I card obo haike mane puro ni planning ke bare rogora thanani obo thang saimia obo hai rono hina ko wanso kota bare rogo thangla nane konani obo hai khari thanglai ka boro obo no